beloknya langsung nabrak. Berapa jadinya? Sudah lurusnya
rampung kan kok.
anak ini iki. Sing aku ngomong iki. Tidak orang kakak ini biar dia Menara ini paham. Sampai paham. Pas anaknya ini biar jalur ini. Enggak tahu loh. Pas nanti ora tinggal ora sama pas anaknya ini potong. Ora datang. Loh, Pak. Kami.